Lárus, það er 11 stiga sigur á móti Stjörnunni kvöld eftir tvo tapleiki í röð. Það hlýtur að vera bara fínt að komast aftur á réttan kjöl. Já, mjög flottri sóknarframistu, það verður að segja alveg eins og er. Já, það var gott að vinna að leik, sérstaklega svona töpluðum síðust að finna nakti. Það svona naga mann aftur alltaf innan að tapa í framlengu og sérstaklega við áttum nefnilega. Við áttum alltaf mögulega að vinna þann leik. Svo er ég er mjög ánægður svona með sóknarleiki sérstaklega í síðarhálleik. Ég myndi segja að ákvöldina hafa verið fín. Við vorum að vinna frákvöldabaráttuna einhvern veginn og þetta er fyrsti leikur sem við vinnum frákvöldabaráttuna. Og það er sigur. Flott, það er bara að leipa þær í þetta.